Nuuk imeq matusussanngorpoq. Suliffeqarfiullu nioqqutissaasa ilaat sodavandinik puui sungiusimasagut siunissami aggersumi takussaajunnaassapput. Kontingersunnguugama uggorivara, nalunnginnakku aamma soorlu Danmarkiminngaanniit kondit allat mamaqartut. Assammik arsarlutik pissartanngorniuttut aallakaatitsinitta naalernerani takusaqarfigissallutigit pingasunngornermi maajip pingajuanni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput tikitsinnagu allamik aallarnissaagut. Una nunatta namminiilivinnissaanut inatsimmut tunngaviusussamut isumalioqatigiissitap missingiutaa akuersaarnarluartuusoq inatsisit pillugit ilisimatuup nersualaarpaa. Isumalioqatigiissitammi tamanna suliarilluarsimagaa Guðmundur Alfreðsson oqarpoq. Nunarput namminiilivikkuni tunngaviusumik inatsiseqartariaqarpoq. Tassungalu missingiut tallimanngormat saqqummiunneqartoq inatsisilerinermi ilisimatuup nersualaarpaa. I have a very positive Siunnersuut pitsaasorujussuusoq maluginiarpara. Siunnersuusiortut sulilluartorujuusimapput. Tunngaviusumik inatsisit ataatsimut eqqarsaatigalugit siunnersuut ilimanaateqareersunik tamanik siunnersuutitaqartoq isumaqarpunga. Guðmundur Alfreðsson namminersornermut inatsimmut isumalioqatigiissitami ilisimasalittut ilaasortaatitaasimasoq missingiut atuareerlugu taama isummerpoq. Tunngaviusumik inatsit nunami inatsisiliornermi pingaaruteqartorujussuusarpoq. Assersuutigalugu kristumiunut Biibili pingaaruteqarluinnartuuvoq. Inatsillu tunngaviusoq inatsisilerituut Biibiliattut taaneqarsinnaalluni. Nunattalu tamatumunnga missingiutaa alutornartoqartoq ilisimatooq naliliivoq. I was happy to see. Inuit pisinnaatitaaffiinut tunngasut immikkut kapitalimi aallarniutigineqarnerat alutoraara. Pisortallu suliffeqarfiutaasa taaneqaqqaannginnerat nutaaliornerujussuuvoq. Nunatta tunngaviusumik inatsisissatut missingiutaa Danmarkip tunngaviusumik inatsisaanit 1849-meersumit allaaneruallaanngilaq. Allaanerussutaali Guðmundur Alfreðssonip ima maluginiarpai. But there are also some differences. Allaanerussuteqalaarpoq. Soorlu inuit pisinnaatitaaffiinut, kunngeqarfimmut aamma pinngortitamik avatangiisinullu illersuinermut tunngasut. Nutaaliornerulluinnarpoq. Tunngaviusumik inatsit illit ulluinnannit ungasissutut misinnarpat tupinnarpallaanngilaq. Inatsimmi tunngaviusoq atuarlugu ingerlaannarluni paasineqarsinnaanngitsoq Alfreðssonip oqaatigaa. Taamaattumik innuttaasut tunngaviusumik inatsisissavimmut sulinermi peqataatinneqassappata maannangaaq iliuuseqartoqartariaqartoq taanna aamma oqarpoq. It would also be important to provide information to the Innuttaasut paasissutissineqartarnissaat pingaaruteqassaaq. Aamma tunngaviusumik inatsip sumut atorneqassanera aamma sunik piareersimaffigisassaqassanera ilisimatitsissutigineqartariaqarpoq. Inatsit tunngaviusoq pillugu isumalioqatigiissitaq 2017-imili siunnersuisiorluni sulilerpoq. Suliaallu Inatsisartunut Naalakkersuisunullu tallimanngormat tassa tunniunneqarluni. Royal Greenlandip akiitsuit 2022-mi 1 milliard kroninik amerlisimapput. Siorna akiitsut 1 milliard kroninik amerleriarput, maannalu akiitsut katillugit 2,9 milliard kroninik amerlassuseqalerlutik. Tamanna ernumanartoq aningaasarsiorneq pillugu niuernermi ilinniarfimmi ilisimasalik Ole Buch Hansen isumaqarpoq. Royal Greenlandilli aningaasarsiornermut pisortaa Niels Kinnerup ernumanngilaq. Pissutsit ilisimaarilluarpagut akiitsut amerlavallaalersimaneri nassuerutigaarput, taakkuli ingerlatsinermik pissuteqarput. Taamaattumik qisuariarpugut qanorlu iliuuseqarluta. Aningaasanik uninngasuuteqarluarpugut taamaattumillu aningaasarsiornerput ajoquteqarani, Niels Kinnerup oqarpoq. Politiit Tasiilami marlunngornermi seqqortoqarneranik misissuinerat ajortumeeriniartoqarsimaneranik takussutissiinngilaq. Taama Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut ullaap tungaani nalunaaruteqarput. Tasiilap sisorartarfiata eqqaani aallaammik seqqortoqarsimasoq politiinut ippassaq nalunaaqutaq 11.20 nalunaarutigineqarpoq. Nalunaarutigineqarnerata kingorna aallaammik seqqortoq qaqqap tungaanut sisorartarfimmut qimaasimasoq politiinit paasissutissiissutigineqarluni. Pineqartorli takuneqaqqinngilaq seqqortoqaqqinnanilu. Tamanna pissutigalugu politiit sumiiffimmi assersuinertik maanna atorunnaarsippaat. Tasiilamili innuttaasunut kaammattuuteqarput. Sisorartarfiup eqqaani marlunngornermi ullup qeqqata missaani seqqorsimagaanni imaluunniit arlaatigut suliamut atatillugu ilisimasaqartut uagutsinnut sianernissaat suli kaammattuutigaarput, politikommissær Malik Sandgreen taama oqarpoq. Politiit oqarasuaammut 70 14 48-mut attavigineqarsinnaapput. Nunarput Parisimi isumaqatigiissummut ilanngutissanersoq Inatsisartuni ullumikkut siullermeertumik oqallisigineqartussaagaluartoq kinguartinneqarpoq. Sunaliuna Parisimut isumaqatigiissut? Aamma ukiorpassuarni politikkeriusimasoq ICC-milu siulittaasuusimasoq Aqqaluk Lynge taanna pillugu apersorparput. Una Parisimi isumaqatigiissut nunatsinni ukiuni arlalinni tusarsaasimasoq inuit ilaasa immaqa sunarpiaanersoq nalornisigaat. Isumaqatigiissummiuna taanna sunaasoq? Parisimi isumaqatigiissut tassaavoq 2015-imi Parisimi FN-ip nunarsuarmi klima, tassalu silaannaap qanoq issusia pillugu ataatsimeersuarnermi aalajangersagaq. Taassumalu aalajangersakkap FN-imi nunat ilaasortaasut 200 pallingajallugit. Taakkua imminnut pisussaatipput nunarsuup kissaktikkiartornera 1,5 gradimut agguaqatigiissillugu inissinneqaruni taava pinngitsoorani anguniarneqassasoq 2 grader sinnissanngikkaa tassa kissatsikkiartornerup. Haa, makkua. Ukiuni kingullerni sermersuup aakkiartornera silap pissusiata allanngoriartornerata kingunerinut ilaavoq. Parisimilu isumaqatigiissummut ilaalernermut tamanna pitsanngorsarneqarsinnaasoq Aqqaluk Lynge isumaqarpoq. Kalaallit inuillu Issittormiut ila isigineqarput taakkuusut mingutsitsinermik suliffissuaqarfiit mingutsitsinerannik eqqorneqarnerpaasut nunatsinnik silaanillu, silaannartaanillu sunniisorujussuarmik. Taamaattumik taanna inissisimaffik atorluarniagassaraarput sapanginnagu. Danmarki Parisimi isumaqatigiissummut 2016-imi ilanngukkaluartoq nunarput taamani peqataaniarani aalajangerpoq. Isumaqatigiissummummi ilaalernikkut nunatta aningaasarsiornera killilerneqaratarsinnaasoq taamani aarleqqutaavoq. Sunaluunniit suliassat tigugaratsigu aamma akissaa nammineq aamma uagut qanoq iliuuseqartariaqarnerput taanna eqqarsaatigiuartassavarput. Siunnersuut ullumi siullermeerneqartussaagaluartoq qaqugumut kinguartinneqarnersoq inersuarmi oqaatigineqanngilaq. Inatsisartullu nittartagaanni qaqugumut nuunneqarnersoq suli allassimanani. Qaqugumulli siullermeerneqarnissaa kinguartinneqarnersoq Inatsisartoqarfimmiit nalunaarutigineqarumaartoq Inatsisartuni siulittaasoqarfimmiit KNR-imut ualisoq paasissutissiipput. Maanna qulequtarisatsinnut. Qillertuusat pisiniarfinni nioqqutissaareersut utertinneqarsinnaanngitsut sumut tamaanga pinngortitamullu iginneqaannartartut utertinneqarsinnaalernissaat Nuummi innuttaasut ilaannit nuannaarutigineqarpoq. Aammali Nuuk Imerup nioqqutissaatai maqaasinarsiumaartut ilaat oqarpoq. Nuuk Imermeersut sodavandit puui sungiusimasagut siunissami aggersumi takussaajunnaassapput. Uanga grøntingersunnguugama uggorivara, nalunnginnakku aamma soorlu Danmarkiminngaanniit grøntit allat mamaqartut. Tassuuna pissanganarpoq nutaanik misiliisinnaanngornissaq taavalu ippinnassaaq Nuuk Imeq soqarunnaarpat. Naluara, naluippara. Kisianni ullut tamangajaasa kuulatortuaannarpunga. Takorloorsinnaapajaanngilara suli uppernarsinnginnakku matusussaasoq. Takorlooruminaappoq. Takorloorsinnaasarpulli piviusunngoraluttuarpoq, makkumi siunissami suli amerlanerulissapput. Aammalu puui utertinneqarsinnaalissallutik. Makkumi aamma siunissami aggersumi puui utertissinnaalissavagut. Iluassaaq tassuuna. Maani ila imaattuinnaat utertittarpagut, kisianni imaattuinnanngussappata taavalu soorlu Danmarkimiitut immaqa utertittaganngorpata soorunami iluaqutaassapput. Ja. Sodavandiinnaanngikkaluit immaqa aamma saftit assigiinngitsut. Iluassaaq aamma utertissinnaanngisagut utertissinnaanngorlugit. Pissutigalugu eqqakka aamma sumi tamaani tarneri. Immaqa taakku aamma annikillissasut ilimagisinnaavara. Taanna soorunami ajunngitsumik sunniuteqassaaq, pinngortitaq avatangiiserput eqqarsaatigalugu asuli igiinnartakkat annikillisinneqassagamik. Taannartaa iluassaaq. Qillertuusat makkua allallu soorlu saftit puui maannakkut utertinneqarsinnaanngitsut utertinneqarsinnaalernissaat anguniarlugu Isaani A/S aaqqiissutissamik suliniuteqarpoq. Tamanna aamma pillugu januaarimi ilanngutassiaqarpugut. Pisiniarfinnilu pisiarisinnaasagut eqqaanarnagit piffissami aggersumi utertissinnaalernissaat kaasarfimmullu tuttalernissaat Susanne Jørgensenip ilaquttanilu nuannaarutigaat. Tassa katersilluta aallartissaagut. Oorerpassuanngortarpugut katersoraanni. Aamma meeqqatta soorlu immaqa utertitassat amerligaangata utertikkusuttarpaat nalunnginnamik oorinnaleqartut. Naalli utertitsisalernissaq qilanaarineqaraluartoq Nuuk Imerup tunisassiai ilaasa maqaasissamaalereerpaat. Soorlu Danmarkiminngaanniit uku dåsit konti eqqarsaatigalugu taavalu flaskiniittut mamaat allaanerusaramik. Taamaammat konti maqaasissaqaara. Eqqumiippoq. Ukiorpassuarni ammanikuusoq, matulersoq, ingerlalluareerluni. Kisianni aamma nutaani aamma ingerlariaqqinnissaq pissanganarpoq. Utertitseriaatsip allanngortinneratigut puiaasaaqqat qillertuusat ullumikkut utertinneqarsinnaanngitsut utertinneqarsinnaalerpata aningaasat 6 million koruunit innuttaasut kaasarfiinut nakkartalissasut nunalerinermut imminut pilersornermut nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisup sammisap Inatsisartuni oqallisigineqarnerani oqaatigaa. Ukrainep præsidentia Volodymyr Zelensky Finlandimi Helsinkimut ullumi tikeraarpoq. Tamaanimi nunat avannarliit siuttui ataatsimiipput ministeriuneq Mette Frederiksen peqataasunut ilaalluni. Ukrainemut sakkunik tunissuteqarnissaq aamma NATO-p Litauenimi aasamut juulimi ataatsimiinnissaanut naatsorsuutigineqartut ataatsimiinnermi eqqartorneqartunut ilaapput. Zelenskyp Finlandimi præsidenti siulliullugu naapeqqaarpaa nunanilu avannarlerni siuttut tulliullugit naapillugit. Russinullu akiuunnerminni sakkunik nunanit tamalaanit tunineqartarsimanertik iluaqutigigamikku timmisartunik sorsuutinik tunineqarnissartik neriuutigalugu Zelenskyp ullumi oqaatigaa. З приводу того, що чи потрібні нам aircraft, я багато Timmisartunik pisariaqartitsinerput isertuananga arlaleriarlunga oqaatigisaqarnikuuara uteqqissavaralu aap pisariaqarteqaagut pissarsissaagut soormita eqqarsartunga pissarsiarissagigut tassa qularinnginnakku sorsunnerummi uuma ineriartornera eqqarsaatigalugu akersuuffiusuni takutitsiuartariaqarpugut. Ruslandimi Krasnodarip nalaani uuliamik peqqumaasivik ullaaq ikuallappoq. Ukrainemiut dronimik igeriussinerisa kingorna ikuallanneq aallartittoq russit tusagassiorfiisa allaaseraat. Ikuallanneq qamikkuminaassaqasoq Krasnodarimi guvernørip Veniamin Kondratievip oqaatigaa. Sumiiffiup ungasinngisaani najugallit qanngorpallak tusaasimagaat kingornalu ikuallanneq aallartissimasoq nutaarsiassaqartitsiviup Paasap allaaseraa. USA-mi West Virginiami meeqqat atuarfianni pisortaq James Mars ataasinngormat ullaakkut eqeersangaarujussuarpoq. Eqqaavissuarmi atuarfiup eqqaaniittoq ammarniartillugu ilimaginngeqqissaakkaminik pissiffigitippoq. Allarsuaq sapaatip akunnerata naanerani Eqqaavissuarmut pisimavoq. Naallu pisoq annilaarnarpasikkaluartoq nannup pissipiloornerani qujanartumik ajutoortoqanngilaq. Assut erserpasippoq uattulli ersitigigunarluni. Atuarfiup pisortaa annilaarsimaqisoq taama oqartoq AP-p allaaseraa. Qanormi annilaarnartigaa? Annilaarnartumiit allarluinnarmut saassaagut. Ullunimi makkunani Inussivimmi assammik arsarluni inersimasut pissartanngorniutileruttorput. Unammersuarnerullu qiterpaarnerani pissanganartoqartoq aallakaatitsinermi oqaluttooqataasoq Finn Nielsen naliliivoq. Finn Nielsen timersortarfissuarmi Inussivimmi uani KNR TV-kkut aallakaatitsinermi ulluni makkunani oqaluttooqataasarpoq. Nalilersugai tassaapput arnani klubbit pingasut angutinilu klubbit sisamat unammersuarlutik sapaatiummat aallartittut. Tassa taanna ippinnalaarpoq ikikkamik ukioq manna peqataasut kisianni pitsaassuseq eqqarsaatigalugu ajunngitsorujussuuvoq. Anki Palle Lennert. Timersoqatigiiffiillu marluk tamarmik Nuummeersut pissanganaqisumik ippassaq unammipput. Aramik angutimmarik sukattorsuuvoq aajuna. Ukiorpassuarnilu nunatsinni pissartanngorniuttoqarnerani ajorsartinneqarneq ajortut GSS-ip ajorsarnerat Nuuk 23-arluni ajugaavoq, GSS. Unammersuarnermi pissanganarsisitsisinnaasoq Finn Nielsen naliliivoq. Oqartariaqarpugut ippassaq Nuuk arsarluartorujussuuvoq GSS-imut unammigamik. Taamaalillutik tassa målimik ataatsimik ajugaallutik. Taamaalillutik periarfissaniipput unnugu Nagdlunguamut ajugaasinnaagunik etsinngornissaminnut indledende kampini taamaalilluni ilimagaara K33 firenngussasoq ullumi GSS-imoortussaagami. Immaqa semifinali taamaalilluni sakkortuallaanngitsoq aqqusaarsinnaallugu. Arnanili nunatsinni pissartanngorniunnermi inernerusussat eqqoriaruminarnerusut Finn Nielsen oqarpoq. Kisianni arnani takujuminaarpoq kikkut GSS unammillersinnaassanerat målerpaalunnik ajugaasaqattaarnerat taanna ilimagivara ingerlaannassasoq. Angutinili pissartanngorniunnermi semifinalit qanoq inississanersut pissanganarseriaannaasoq unnugulu Nuuk Nagdlunguullu unamminissaat pissanganartuusoq assammik arsartartuusimasup ilimagaa. Ullumikkut unamminerit pissanganaalussapput. Ippassaq GSS soorlu angutini Nuummut ajugaasimasuupput unnugu Nagdlunguup Nuullu unamminissaa soqutaajunnaartussagaluarpoq tassa 2-3-lu tigoreertussagaluaramik kisianni massakkut pissanganarseriallattorujussuuvoq qujanartumik. Maanna assammik arsarluni unamminerni NUK aamma K33 arnani unamminerat KNR 2-kkut toqqaannartumik malinnaavigineqarsinnaavoq. Unnugulu qulingiluat qeqqa angutini NUK aamma N48 unamminerat aamma toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Maanngaanniit aallakaatitsinerput tamaanga killeqarpoq. Aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.